Governu sei halo koordenasaun ho ajénsia internasionál sira no Organizasaun Nasoins Unidas ba indísius no evidénsias ne'ebé fó sai alerta ida kona-ba krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste. Tuir relatóriu ne'ebé fó sai husi Departamentu Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime iha infiltrasaun krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Iha relatóriu ne'e, Organizasaun Nasoins Unidas alerta kona-ba alegadu envolvimentu husi governante timoroan balu. Haree ba relatóriu ne'e, Ministru Justisa hateten, governu sei servisu hamutuk ho organizasaun sira iha rai-laran, komunidade internasionál no Interpol, hodi halo prevensaun ba krime organizadu sira. Servisu balu ne'ebé halo iha Servisu Nasionál Polísia Sientífika Investigasaun halo iha Oekusi. Haree mós iha oknum balu ne'ebé iha interese ka halo atividades balu iha ne'ebá. Maibé ha'u hanoin ita-boot sira hatene muito bem katak prosesu investigasaun sira iha investigasaun ninian, Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál sei halo haklean sira-ninia investigasaun sira. Tanba iha informasaun balu ne'ebé temi hela. Ha'u rasik sei ko'alia hamutuk ho ita-ninia organizasaun rai-laran, iha em termos de koordenasaun institusionál, la haree ba iha méritu de kauza, maibé haree mós ba iha koordenasaun institusionál, hanesan para atu hatene informasaun ida kle'an relativamente ba iha asuntu ne'ebé investigasaun kriminalidade balu ne'ebé mak la'o daudaun. Agora informasaun sira ne'ebé mak la'o, com certeza hanesan Estadu, ita iha parseria ida ho Nasoins Unidas, organizasaun sira, ajénsia internasionál ninian, buka atu halo melloramentu para ke situasaun sira-ne'e labele akontese i labele tau kauza ba ita-ninia prestíjiu hanesan Estadu soberanu ida, ke Estadu Direitu, atu bele konsolida ninia instituisaun sira hotu-hotu ba iha trankuilidade no mós orden públika Estadu ninian. Governante ne'e mós husu ba sidadaun hotu atu kontribui informasaun ruma ba timoroan ne'ebé alegadamente envolve iha krime ne'e, no fasilita OTL hodi halibur kriminozu sira. Hotu-hotu hatene katak ita hotu-hotu presiza halo vijilánsia, la'ós polísia de'it, mas ora ita hotu-hotu hanesan hahú kedas husi sidadaun sira, ita-nia devér atu bele kontribui ba ita-nia nasaun, ita-nia sosiedade. Hanoin loke buat sira-ne'e ho intensaun ida di'ak, tuir ita-nia lei sira, maibé iha ema balu ne'ebé iha intensaun aat, ne'e, iha má-fé, iha sempre hanoin iha laran para atu halo infiltrasaun iha ne'ebá. Entaun governu tenke iha kbiit atu sobressai hodi halo desmantela, atu hakotu tiha buat ne'e, identifika i buka hakotu tiha buat sira-ne'e para labele akontese. Durante operasaun ne'ebé halo iha RAEOA, Polísia Investigasaun Kriminál detein ema na'in 10, suspeitu husi esplorasaun jogu ilísitu no burla informátika iha Oekusi. Relatóriu husi Departamentu Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime ne'e mós relata katak sindikatu krime organizadu sira-ne'e buka rejiaun sira ne'ebé ladún iha esperiénsia barak kona-ba kombate krime organizadu hanesan Timor-Leste, hodi instala sira-nia rede. Lamberto da Silva, GMN.